Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги асчыттар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Кэбээйи Мукучутуттан силистээх мутуктаах, истиҥ ийэ, иһирэх эбээ, итиэннэ өр сылларга баһылыгынан үлэлээбит Анна Ивановна Сысоева. Анна Ивановна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Күндү көрөөччүлэр, Анна Ивановна бүгүн эһиэхэҕэ анаан бэйэтэ сөбүлээн астыыр ырысыаптарын билиһиннэриэҕэ уонна оттон биһигини күндүлүүр буоллаҕа дии. Дии Анна Ивановна. Чэ, баһаалыста билиһиннэр, бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги тугу астаан көрөөччүлэрбитин үөрдэбитий? Үтүө күннэн күндү Дая. Бүгүн буоллаҕына биһиги астыахпыт. Мин хаамай бырааһынньыктарга ханнык баҕарар түгэннэргэ ас саамай сөбүлээн астыыр, оҕолорум сөбүлүүр, сиэннэрим сөбүлүүр аһылыктара маанты. Ону буолланыттан биһиги маантыны обычно били парга буһар диэччилэр, биһи буоллаҕына парга буолбакка, хобордооххо ыһаарылыахпыт, оҥорон бараммыт. Хэп, онон билигин биһиги биһиэхэ билигин уу наада, бурдук наада, чиэстэ оҥоробут. Онтон эһиги хаппыыста уонна ис өттүн оҥоро туруҥ дии. Хаппыыста быһан, ыһаарылаан, моркуоп теркалаан, луктаан ыһаарылыахха наада. Бастакы бүлүүдэ чоно манты. Манты бастакы бүлүүдэ. Ол кэннэ тугастык? Онтон туох оҥоруохпут быар турда. Оны эмиэ сөбүлүүллэр мин оҕолорум. Кийиит Тэрим, кыыһым кэллэхтэринэ обязательно бэйэлэри эмиэ фирменнэй астаах буолаллар. Оттон бэйэм буоллаҕына обязательно ити быар тордун оҥорооччубун. Ону эмиэ сүрдээҕин сөбүлүүллэр. Ол иһин оны астыахпыт. Онтон утахпытыгар бүгүн буоллаҕына биһиги дьиэ кэргэнинэн сайын аайы Иван чай хомуйабыт. Ити кэнники бириэмэ хайда эрэ биһиэхэ традиция буолла. Сиэннэрбитин иҥин илэ тахаммыт Иван чай хомуйааччыбыт уонна Иван чайы муһуннахпытына обязательно оҥорон иһэрдээччибин. Ону бүгүн дөлүһүннээн Иван чай оҥорон иһиэхпит. Дьэ наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр, онон биһигинниин бу биэрии устата бииргэ буолуҥ. Наһаа үчүгэй минньигэс сытар Анна Ивановна биһиэхэ астаан көрдөрүөҕэ. Ырысыабын ырысыабын эһигинниин Маннык кыратык уу кутабыт. Хаҕалаатыбыт чи? Аха. Мин сымыттыыбыт. Эһиги хаппыстаттан. Хаппыстаттан хаалыыбын. Хайдах гына быһыахпын наадыный бу маннык Синньигэс гына ыһаарылыырга сөп гына. Бу буоллаҕына Эн миэхэ баҕар ыйыттахпына этэн биэрэн этэн биэрэн иһэр дии. Сөпкө быстым дуу, сыыһа быстым дуу диэн. Маны буубутун кыратык туустуубут. Уонна бурдук кутаммыт. Чиэстэ оҥоробут. Бу манты чиэстэтэ бобборустуой, көннөрү уулаах туус уонна ити бэйэм арыы сымнатаммын туох оҥорооччубун, сымыт кутааччыбын. Быйыл буоллаҕына биһиги дьиэ кэргэн оҕолорбут сиэннэрбитигэр диэммит курса ылан көрдүбүт, 10 куруссаны. Сайылаттыбыт, онон буоллаҕына быйыл бу бэйэбит сымыппытын ылан кэллим. Бэйэбит дьиэбитигэр оттон куруссаларбыт сымыттарын бүгүн ылан кэллим. Сөп. Уонна бу курдук чиэстэбит буоллаҕына туох буолар? Били обычно ууттан оҥоһуллар буолан, хайда эрэ, ну, обычно ханнык баарар хаһаайка астыыр чиэстэтэ. Сөп. Аны буоллаҕына биһиги өссө эбии кыратык бурдук кутан биэриэхпит. Энник астыасты кыратык эйигин билиһиннэриэххэ дии көрөөччүлэргэ. Бэйэм булаана билигин Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгэр олороҕун. Нэһилиэгэр олоробун. Мин буоллаҕына оттон бэйэм ити Кэбээйиттэн Мукучуттан төрүттээхпин. Дьонум Мукучуга олорбуттара, өр сылларга сопхуос, холкуос үлэтигэр үлэлээбиттэр ийэлээх аҕам. Биһи буолла бииргэ төрөөбүттэр хэттиэбит. Билигин бары үчүгэй баҕайдык ньирбааччы туохха Мукучуга олороллор. Биир балтым манна куоракка кэлэн олорор. Эмиэ дьиэ кэргэнин кытары. Уонна туох оскуолабын эмиэ туохха бүтэрбитим, Мукучуга бүтэрбитим, Танар орто оскуолатыгар. 79 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбиппит уонна оччолорго оскуола производство үрдүк үөрэх диэн үчүгэй баҕайы туох баар этэ, ыҥырыы баар этэ. Ол ыҥырыыга хайааммыт биһиги кылааһынан биэһинтэн тахха оҕо бүтэрбиппит, бары таххаммыт хопкоско үлэлээбиппит. Ону билигин кэнники ханаан көрдөхпүнэ бу ыҥырыылар итинник туохтар бу биһиги дьон буолан, үлэһит буолан олорорбутугар сүрдээҕин көмөлөспүттэр эбит. Оччолорго хопкуос туохтара халайааччылара биһигини бу сопхо Төрөөбүт сопхуоскутугар таххаҥҥыт үлэлээҥ диэннэр 2 сыл таххаммыт фермаҕа үлэлээбиппит. Сөп. Уонна ити эппитим курдук киһи буолан үлэһит буоларбытыгар бу наһаа улаханнык көмөлөспүт эбит дии саныыбын. Биһи оттон бу кэнники бириэмэҕэ Аны аха бу хэпке быстым да бардын хапыстым. Итини өссө арый кыччат туора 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 быһаттаан аха кыччатала аха. Ошону квадрат курдук буолан халарда. Аха. Уонна буоллаҕына итиннэ итини арыы кутаммыт ыһаарылыахха. Сөп. Чиэстэбитин маннык боростуойдук мэһийэбит. Бу манты иһигэр хаппыыста, моркуоп уонна лук. Лук, аха, ыһаарылааммыт манты иһигэр. Уонна бу фарштаахпыт, бу фаршпытын хайыахпыт, итиннэ буккуйуохпут. Та билигин манна туохпутун кутабыт, лукпутун. Лука эмиэ мелкай гына кырбыыбын. Аха, эмиэ мелкай кыра гына кырбааммыт, манна кутаммыт. Мукучу төһө улахан дэриэбинэни? Мукучу Кэбээйи улууһугар иккис улахан нэһилиэгинэн биллэр. Тыһыынчаттан тахха, тыһыынча че туоҕунан статистикаҕа киирбитинэн 1105 нэһилиэнньэлээх. Уонна кырдьык тэйиччи олорор нэһилиэ бу улуус сыантырыттан игин тэйиччи баҕайы буолан туох диэххэ сөбүй Бүлүүттэн ордук чугас олорор сеп суола иһэ ити Бүлүүнү кытары ордук сибээстээх уонна буоллаҕына туох икки сүүрбэ 21 тэрилтэлээх улахан нэһилиэк. Оннуттан 5 образовательный учреждениялаах, гимназиялаах, орто оскуолалаах, детсадтаах, дьоҕур кыһалаах, спортивнай школалаах улахан нэһилиэк. Ол иһин буоллаҕына туохха Кэбээйи улууһугар биир бөдөҥ нэһилиэгинэн биллэр. Сөп, итини манна кутуохайыҥ эрэ. Арыы бөдөҥ буолла дуу? Аха, бустаҕына хайыаҕа. Арыы улаатыннаран биэриэххэ. Сөп буолар да эбэбит эбэбит Сөп буолар. Билигин боллаан маны үчүгэйдик буһаран бараммыт, мантыкайбытыгар дьэ бу фаршпытын буккуйуохпут. Ол буоллаҕына мантыбыт иһэ буолар. Үс өттө. Сеп, маны таһаарабыт. Таһааран бараммыт манна биһиги туохпутун буккуйабыт. Эппитин, фаршпытын. Бу манна биһи фарштаахпыт. Бу фарш туох этэй? Бу убаһа этинэн ордук оҥоһуллар үчүгэй сеп. Тоҕо диэтэххэ били түргэнник буһуон наада. Кини ол иһин буоллаҕына уонна маннык туохха буһарбаккын туохха этэй плитаҕа бу буоллаҕына туох иһигэр биирдэ буһар чиэстэ иһигэр. Сөп. Ээ, билигин оччоҕуна Чиэстэ иһигэр. Билигин маны буккуйаҕын, эн маны буккуйаҕын. Мин буоллаҕына дьэ чиэстэбитин биһиги тэнитиэхтээхпит. Ону обычно бу чиэстэни атын дьоннор, отон атын хаһайкалар туохтууллар. Били уураннар манна бөлүөгүнэн тэнитэллэр дии. Биһи буоллана бүгүн арый атыннык тэнитиэхпит. Мин буоллана бу чиэстэни обычно маннык туох ханааччыбын. Маннык туох оҥорон бараммын, быһаттааммын туспа тэнитээччибин. Сөп? Маннык кыракый шариктар оҥортуубун. Удобнай буоллун диэн. Дьиҥэ астаатаха түргэн дархан Түргэн. буллаа диманты ди. Оннуттан мин обычно били туохтарбын ити моркуоппун иҥиммин эрдэ туохтаан кэбиһэбин. Теркалаан тоҥорон кэбиһэбин. Заготовка курдук оҥорон буллаа ди. Заготовка курдук оҥорон кэбиһэбин, ол иһин буоллаҕына астыырга түргэн. Эн булааны били дьиэ кэргэн хаһайката булаан дии. Ону улаан үлэлиир да кэмнэргэр эйиэхэҕэ үлэҕиттэн түргэнник кэлэ охсон астанар курдук оннук аска үөрэммиккин баҕалаах дии. Түргэн тархан барыта бэлэм буолуохтаах диэбит курдук. Тоҕо хан үлэҕэр оттон үгүс түбүккэ сырыттаҕын дии. Оннук. Салайар үлэҕэ сылдьыы диэн бу кэпсэтинир диир, айаны дэрдиир буоллаҕа дии. Бараҕан кэлэҕин оннуттан дьиэ кэргэҥҥин эми көрүөххүн наада, оҕоргун аһатыаххын наада диэбит курдук буолуохтаах. Онуттан мин ти халайар үлэҕэ барбыт бириэмэбэр оҕолорум уже улаатаннар, бээлэри туспа ыал буоланнар, кэргэмминээн бэйэбит иккиэн эрэ. Кэргэним буоллаҕына билигин Хаҥалас улууһун улахан ааныгар оскуолаҕа директордыыр. Инньэ гынан эмиэ бэйэтэ халайар үлэҕэ, түбүктээх үлэҕэ төһө да сырыттар. Биһиги бу 10 сылы быһа тус-туспа кэлэ-бара олордубут сеп. Кини Хаҥаласка? Кини Хаҥаласка улахан ааҥҥа оскуолаҕа директор, мин буола Кэбээйи Мукучутугар нэһилиэккэ баһылык. Сеп. Ол иһин эмиэ интэриэһинэй соҕус семьяларбыт чиэччилэр, семьяларгыт чиэччилэр. Ону мин түгэнинэн туһамнаммын хата кэргэммэр махтаныам этэ. Бу 10 сылы быһа миигин өйөөн, өйдөөн, бу 10 сылы быһа туспа сиргэ ыытан, бэйэтэ атын нэһилиэккэ олорон үлэлээн, эмиэ бэйэтэ туспа эмиэ туох буоллаҕа дии, улахан көмө этэ миэхэ. Уонна бэйэтэ эмиэ халайар үлэҕэ үлэлээбит буолан өйдүүр, миэхэ улахан сүбэһитим, кини кэргэним. Инньэ гынан салайар үлэҕэ диэн улахан ааҥҥа эмиэ баһылыктаабыта. Баһылыгын үлэлии сылдьыбыта. Онтон биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ити төрөөбүт дойдутугар Өктөмҥө ыҥыран аҕалан эмиэ баһылыгынан үлэлэппитэ. Ол кэнниттэн туохха Хаҥалас улууһун дьаһалтатыгар бастакы холбуйааччынан, баһылык бастакы холбуйааччытынан үлэлээбит. Онон кини бэйэтэ эмиэ салайар үлэҕэ үлэлээбит буолан мин үлэлиирбин өйүүр, өйдүүр уонна саамай билэппиккэ сүбэһитим буоллаҕа дии. Холобура, салайар үлэҕэ олорор буоллаххына, холобура дьахтар киһиэхэ туох хаачыстыбаны ирдиирий? Хайдах буолуохтааҕый киһи? Ити качество дии. Оттон дьахтар дьиэ кэргэн ийэтэ буоларын быһыытынан син биир дьиэтин умнубат. Хэп онтукайын обязательно билэппиккэ ити кэргэнигэр, оҕолоругар, сиэннэригэр син биир тэҥҥэ сыһыаннаһан үлэлиэхтээх уонна оттон үлэтин, конечно, мин үлэбин инники тутабын. Ону оҕолорум, кэргэним өйдүүллэр. Онон эмиэ интэриэһинэй баҕайы дьиэ кэргэммит. Күндү көрөөччүлэр, биһиги тиэстэбитин мэлитэн бу маннык курдук төкүнүк гына бэлэмнээтибит. Аны дьэ билим манна бу фаршпытын угабыт. Сулуубут. Хайдах гына сулуур нааданы араһата хас бирдии хаайка туспа бочардааҕа буолуо. Эн хайдах сулуугуну? Маннык үс өттүттэн туттарабыт бу курдук. Уонна бу курдук. Манна бурдукпутугар кыратык туохтаан ылар. Квадрат гына туттарабыт да? Үс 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 өттө. Треугольник буолар. Ээ, треугольник дии. Мин була квадрат гынан кэбистим. Ээ, чэ буоллун. Чэ буоллун. Атыннык хайыахпыт. Маннык үс өттүттэн треугольник гына холуубут сеп. Маннык гынаммыт тэнитэбит. Онно бэйэтин бэйэтигэр көрөҕүн бу. Ээ, ол интэриэһинэй баайытка оҥорор эбиккин дии. Сыгартаан биэрэҕин сеп. Уонна маны маннык арый хайаан биэрэҕин. Уонна үчүгэй баайдык маннык усталаан иһэбин. Бу сөпкө уһулаатым да? Маннык гыныахха. Арыйча атын буолбут. Чэ, ничего, маны маннык көннөрөн биэриэххэ. Онтон бу курдук бу кулгаахтары маннык. Это хадыр киэргэл курдук оҥорор эбиккин дии. Хадыр маннык розочка курдук сулаатын дии. Роза курдук Хадыр маннык курдук таххар бу. Ол барда мээнэ маннык ууран иһэбит. Сөп. Ата дьиэнэн хайда баар суолуохун сөп буолуо да? Оттон хайка хайда хатырына. Хайда фантазияларгынан дии. Хайда фантазияларгынан. Сигин манна бу курдук ыһаарылыыбыт, кыратык арыы куттубут. Уонна бу курдук уураммыт ыһаарылаталыыбыт маантыларбытын. Хобордоох түгэҕинэн арыы куттубут уонна маантыбытын дьэ ыһаарылаан эрэбит. Кылгас тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги маантыбыт хаюя буста, биһиги олох саарчы бардыбыт ти. Саарчы бардыбыт. Наһаа минньигэс буолла сытсымар мааны олох мин амсайаары манна олох кэтэһэҕэй турабын диэххэ. Анна Ивановна дьэ кэлэр бүлүүдэбит биһиэнэ быартан торт. Билигин буоллаҕына дьэ быар туорпутугар, биһиги буоллаҕына бу ынах быарын эрийэммит оҥорооччубут. Ынах, именно ынах быара. Ону бу эрийэн аҕалбытым. Билигин буолла мантыкайбытын манна кутабыт. Төһө быары бу Отон миэни барта хара холооһун. Баччыкый диэммин олох хатаан хайаабаппын. Онно манна биһиги үүт кутабыт, блинчик оҥоробут. Бу быаттарынан хеп. Маны үүтү төһөнү куттун? Эми хара холооһун. Хара холооһун. Хеп. Уонна манна биһиги туустуубут. Мантакайбытыгар сымыыттыыбыт. Эмиэ хара холооһунунан. Мин обычно көрөммүн. Чэ биир хороҕор икки буолуон сөп. Онуттан хаайкалар билэллэр. Уонна ити туустаатыбыт, билигин маны буккуйаммыт, кыратык хайыы түһэбит. Тохтааны эбии тума кутуллубат эбитти? Туус эрэ кутуллар. Туох да кутуллубат. Онтон дьэ билигин бурдукпутун кутаммыт. Маны убаҕас соҕус чиэстэ оҥоробут. Блинчик. Таххарын курдук гына иһэп. Шөйдө буккуйаҕын. Маны били туоҕа хайыр Блины чиэстэтин курдук болар булаа. Блины чиэстэтин курдук болар. Убаҕас тиэстэ. Убаҕас чиэстэ болар. Сеп. Итини хәрини канада битти. Аха хойугунан кебисте хамия махок болса битти. Отон ары хойугуннахпына кыратык үүт эбен Эбен бире хапти. Охан куттан хапти. Мен онна ти сымнагас боллун диэн үүтү кутабын. Үүт куттахха боллагына хайдары хамнагас болар. Онна туох хайдары хайдах чиэххэ Топса миннигес болар. Уунан аха мен маны уунан гынаачым мох. У ата кутаачым мох. Уна эме оҥороллор. Отон хор кайкалар уннан оҥороллор. Уула үттээх оҥороллор. Мен болан манан ар үүнэн оҥоробун. Аны барнуттан иллен кэмҥэр уонна тугунан дьарыктанаҕын, туох сөбүлүүр дьарыктааххыный? Хобби курдук. Биһигеттон бу билигин хайдары арый сынньалаҥ хоҕус үлэҕэ көһөн баран дуу, хайдах дуу хин бириэмэлэнним. Ол иһин буоллаҕына урукку өттүгэр улаханнык мин били кыратык иистэнэбин, кыратык баайабын диэбит курдук сиэннэрбэр, оҕолорбор дьарыктаахпын. Хеп олох дьарыгым буох буолбатах ол да буоллар. Уонна ону таһынан буоллаҕына бу кэнники бириэмэҕэ мозаиканнан дьарыктанар буола сылдьабын. Сеп, ону аан бастакы үлэм 60 сааспар бэйэбэр бэлэх оҥостубутум биһи дьиэ кэргэммитигэр. Онно буоллаҕына ити заказтааммын мозаика ылбытым. Хаартысканнан заказтааммын кэргэмминээн иккиэн сахалыы таҥастаах турарбытын метр даҕаны метр сүүрбэлээх улахан туох оҥостубутум. Онтукайбытын ким мозаиканнан сыһыараммыт оҥороммун ровно 60 сааспар бүтэрэммин дьиҥинэн үлэлээх баҕайы эбит. Урут буоллаҕына мозаика диэни билбэт этим. Эп хайдаҕын просто көрөр, кыргыттар үөлээннээхтэри миин подругаларым дьарыктаналларын көрөр этим. Ол иһин буоллаҕына хайдар оһоччо-бачча хыппат этэ ханаам. Наһаа түбүктээх үлэлээх, бириэмэлээх диэммин. Онти пенсия таххан бараммын, онон дьарыктаммытым миэхэ хайдар үчүгэй баайы курдук. Ол хартыҥкабын бэйэбэр бэлэх оҥостоммун дьиэбэр ыйаан бараммын кэнники санаа киирбитэ. Оҕолорбун эмиэ маннык оҥорбут киһи дуу диэммин семьяларынан. Ол иһин буоллаҕына эмиэ заказтааммын, хаартыскаларынан заказтааммын эмиэ иһин улахан соҕус где-то сэттэ уон даҕаны аҕыс уоннаах туохтар оҥортоотум. Дьиэ кэргэнинэн түспүт хаартыскаларын мозаикалааммын оҕолорбор бэлэх биэрдибит. Хеп. Онуттан мин мозаикатын оҥоробун, аҕабыт буоллаҕына раматын оҥорторон заказтаан оҕолорбутугар оннук бэлэх оҥортоотубут дьиэ кэргэнинэн. Эмиэ үчүгэй баҕайы миһаныахпар. Оттон аха на память диэбит курдук. Оччоҕуна ата истинэҕин игин кыралаан истинэ. Кыралаан истэнэбит, оннуттан сайыҥҥы өттүгэр сир астыыбыт, дьиэ кэргэнинэн тахаммыт отоннуубут, оһуобун отоҥҥо иһиллээччибит оҕолорбут кыраларыгар куруук оннук илдьэр этибит. Онтон бу кэнники үлэлиир игин буоламмыт наһаа туспа ыал буолан бараннар игиннээннэр наһаа мунньустубаппыт. Ол гынан баран сайын ханнык эмит бириэмэҕэ, вернее күһүн отоннуубут. Онтон туох диэн этэн аһардын дии марын Мукучуга 10 сыл бу баһылыктаатын. Онтон 5 сылын булаан улахан ааҥҥа мин алхас өйдөөтүм. Ол иннигэр 2005 сыллаахха бастакы муниципальнай быыбардарга ити улахан ааҥҥа баһылыктаабытым. Оччолорго 2 сыл этэ. Аан бастакы ити быыбардар. 2 жыл үлэлииллэр этэ. Инньэ гынаммын улахан ааҥҥа эмиэ бэйэм кыра сэмэй кылааппын киллэрбитим дии саныыбын. Нэһилиэкпэр ыһыахтыыр сир саҥалыы оҥорбуппут. Ол иннинэ буоллаҕына Улахан Аан нэһилиэгэ 15 километрдээх эргэ сайылыкка тахханнар ыһыахтыыллар этэ. Онон хатаан тахсааччы тахсар, кырдьаҕас өттүлэр эҥин мээнэ сылдьыбаттар иҥин диэбит курдук оччолорго техника иҥин наһаа элбэх буолбатах этэ. Инньэ гынан нэһилиэнньэ көрдөһүүтүнэн ыһыахтыыр сири дэриэбинэ таһыгар оҥоруохайыҥ диэн эппиттэригэр сөбүлэһэн бараммыт ыһыахтыыр сир оҥорбуппут дэриэбинэбит таһыгар. Онуттан күн бүгүҥҥээҥҥэ онно ыһыахтыыллар үчүгэй баҕайы сир. Онуттан сайын аайы, ото сылын аайы ону көрөн-харайан үчүгэй баайдык тута сырыттахха наһаа үчүгэй ыһыахтыыр сир дэриэбинэ таһыгар. Ону таһынан оттон аан бастаан били саҥа быыбардар буоланнар саҥа муниципалитеттар тэриллэр буоланнар уставтарын ылыныыта эҥин барыта хаҥа этэ буоллаҕа дии ити 2005 сыллаахха онно элбэх баайын үлэни үлэлээбит ону таһынан нэһилиэкпит генеральнай планын оҥотторуутугар наһаа улахан үлэни ыыппыппыт оннуттан бэйэм баһылык эрэ буолбаккабын депутаттар нэһилиэктэн талыллыбыт депутаттар эмиэ онно улахан көмөлөөхтөр оннуттан туох баар ити сокуон өттүүн бюджет өттүүн барытын нэһилиэк депутаттара оҥороллор, тыыраллар. Хеп онон депутаттар эмиэ этиэххин, туруорсуоххун наада буолуо дии араһата. Ону да, онуттан туруорсан, этэн, бу үөһэ эшелон власти тириэрдэн диэбит курдук. Хата хара маннык көрөбүн сэбэйин онно улаана наһаа маннык хадара нарын намчы маннык наҕас баҕай эйгэһэлэр дьайыыттан уонна онтон булаан салайар үлэҕэ сылдьарга араатарый кытаанах кииллээх тахсыылаах им буолуохтаан эбит буолуо да онно хайдах Мин мин үлэҕин халай кыайан ити һырыттын диэн Мин эмиэ тириэрдиибин. коллективпар салайар тэрилтэлэрбэр, ото бииргэ үлэлээбит тэрилтэлэрбэр кытаанах буолбатахпын, сымнаҕаспын. Олох билимник барыларын ийэ кэрэтэ бүөбэйдээн араһатын. Оннук курдук быһылаах. Оннук курдук быһылаах, оттон Онто холобура ти сирбэттэр. Онто холобура туох дин бары уо диэн киһи үлэттэн сылайар, манын мучула тербаха выгорание диэн бар диблигин. Эйиха холобура ону ким булааччы ду? Уну ону куор түгэнер онтон хайдах тахсахан? Мин наоборот хайдах эрэ бииргэ үлэлиир маннык дьоммуттан, эйгэбиттэн, тула түбүттэн хайда эрэ наоборот энергиялар курдукпун. Эйиэн тик үлэн кынаттыыр булааччы. Үлэҕин хөбүлүүр буоллаххына халайбаккын. Үлэҕин хөбүлүүр дьон кытары бииргэ сылдьар буоллаххына халайбаккын. Конечно, ити Кэбээйи улууһугар Мукучу нэһилиэгин аһа ыраах. Бу Дьокуускай куораттан 600 километр тэйиччи практически 600 курдук. Биһи айаммытыгар Хампатынан сылдьабыт. Бүлүү Хампатынан. Уонна Хампаттан 70 километр километрдээх эргэ суола суох. Грунтовай суол. Бу билигин дьэ арый туох программа киирэннэр хаҕалаан эрэллэр суол тутуутун. Онон оттон нэһилиэгим дьоно иһин арый айаннара чэпчиэҕэ диэммин эрэнэбин. Уонна буоллаҕына Мукучу нэһилиэгэ улуус центрыттан Сангартан эмиэ 305 километр тэйиччи сытар. Кыһын эрэ уоллаахпыт. Ол аата буоллаҕына Мукучуттан улууспут центрыгар куоракка кэлэрбитинээҕэр уһуннук айаннаан тиийэбит. Кыһын эрэ. Өрүс нөҥүө сытар. Инньэ гынан буоллаҕына сайын өттүгэр өрүс даҕаны быһан кэбиһэр сибээһэ уонна буоллаҕына суола-ииһэ бэйэлэрин нэһилиэктэр иккардыларыгар Кэбээйи улууһугар нэһилиэктэр иккардыларыгар суол суох. Онон эмиэ дьахай проблемный суоллаах дойду. Ол да буоллар айана айаннаан, үлэни үлэлээн, биһиги Кэбээйибит дьонноро билэ олохтон хаалбакка өссө сорох өрүттүгэр инники сылдьаллар диэх Төһөнөн холобура нэһилиэк ити бөһүөлэк ыраах сырдаана соччонон хадара сайдылаах курдук буолла ди тоойо хакиннэр билиэхтэрин көрүөхтэрин баҕараллара ордук курдук буолааччы Оннук ди буолуо. Хадара тем бэлиэтии көрдүм тоойо хана үлэбинен эмиэ элбэхтэ айаннаатым араас улуустары кэриэр буллаҕым дьи онон булаана түгэх сытар улуустар нэһилиэктэр хайдар маннык олоххо наһаа интэриэстээх оҕолор ийэ сайдылаах паай буоллар эбитэ Оннук биһим билэн көрө хатыыллар тоойо хана барыта илиилэригэр баар буолбатах буллаҕа дии барыта сыраттан кэлэр айантан кэлэр дьиэбиттик ол иһин хадыр Үлэлээн тардыһылаахтар үлэлээн ылаллар үлэлээн ылаллар ситиһиини ол иһин буолуо. Се Сэртэ инне диэн тураммыт биһи тохпут бэлэм буолла бырбыт тиэстэтэ диэххэ Чиэстэтэ билигин буоллаҕына ыһаарылыыбыт ыһаарылыахпыт да. Аны блинчик оҥоробут. Бу курдук блинчиктэр оҥортуубут. Манытын туох плита эми уоккун көрүөххүн наада болу ди. Конечно, уоккутун көрдөхпүтүн эрэ. Эргэл билет тонкай чувствительный. Болуктаах. Үлэлиир курдук. Эми бу дьигинен манна көрдөххө хайдары бытаан курдук ти. На самом деле түрген. Түрген байдык буһар. Быр быр босынан түрген буһааччы ди. Икки өттүн олох буһарар буллаҕын дии да? Икки өттүн. Маны эмиэ эрдэ хайаан кэбиһээччибит. Оламмыт. Бу блинчиктерин буһаттаан кэбиһэҕин. Эрдэ. Итини буоллаҕына билигин Бу буһа, бу буста. Ити практически буста бу кырата өссө бу кырыыларын Бу мне практически блинчик буста. Ол таһаараммыт. Дьэ, ха, үчүгэй. Сыт кэллэ. Сөп, билигин иккис бүтүн кутабыт. Быартан туорду дьаманнык оҥороллор эбит диэн сөҕө көрдүм. Да? Саҥа аха хаан барын көрбөтөҕүм мен быартан туорду. Маннык блинчик. Дьэ биллэҕим буолуктун оннуттан батах көрөөччүлэрбит эмиэ көрөннөр. Наһаа минньигэс буолар. Үөрэммиттэрэ буолуо диэх. Үчүгэй диэн түргэн. Бу сөп буолла. Биирдии буолла дии. Аха итиннэр арааран кэһиэххэ. Араардым. Сону. Биирдии биирдии тортка биэстии маннык туох слой хөп буолар. Сөп. Уонна бу кэнниттэн утахпытыгар тугу оҥоробут Анна Ивановна? Утахпытыгар буолла ити маарын эппитим курдук Иван-чай. Бу Иван-чай Ити маарын этин аһарбытын дии оту хомуйар буоллум, бэйэбит чэй оҥостобут диэн. Ити туһунан кэпсээр этэ, туох отторун хомуйаҕыт? Биһиги оттон хаама сөбүлээн оттон Иван-чайы хомуйабыт. Пока билэрдии. Хайдах хомуйар эбиппитий дьэ Сайын от ыйыгар, от ыйыгар хомуйабыт, тахсаммыт специально хомуйар ирдээхпит ити улахан ааммытыгар. Онно сиэннэрбитин иҥин дьаһайдьааччыбыт, тахаммыт сынньанан, айылҕаҕа чэйдээн, киирэ таарыччы хомуйан киирэбит. Сөп. Уонна уоллааны киллэрэн бараммыт дьэ били үөрэппиттэрин курдук ферментациялыыбыт. Ферментациятыгар буоллаҕына обязательно быйыл буоллаҕына бу туохтаабытым. Урукку өттүгэр өскөтө Иван чайа маннык ферментацияҕа сукканы быһа туруоран бараммыт эрийэр этибит мясорубкаҕа. Быйыл буоллаҕына листовойунан бээтинэн гыммыппыт. Сөп листэринэн инньэ гынан буоллаҕына ону били ферменнээри үчүгэй маннык эрийэн уу тахсыар дылы дэлби эрийэҕин эрийэҕин уонна эмиэ сукка туруораҕын ол кэнниттэн күлүк хиргэ күнэ хуох хиргэ хатараҕын. Дьэ. Аты Иван чай туох туох дииллэр дии? Кучу чэй. Кучу чэй. Киһи доруобуйатыгар имитэн туһалаах өрүттэр элбэҕэ буолуо дии. Аха, инне инне дьииллэр. Биһи буоллаҕыныттан боростуой иҥин хоҕустук оҥоһуллар буолан туохтуубут. Үчүгэй байдык оҥорбут көмөлөөн бары бииргэ. Аха. Так, торпут бэлэм буолан эрэр, кылгас тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги торпут намнуо буста, быарбыт буста дии. Аха, туохпут моркуоппут, уонна луукпут эмиэ бэлэм, онон Анна Ивановна билигин дьэ Сойута түһэн бараммыт түһэн баран оҕон хаалыр булаан дии. Торпутун уура түһэн бараммыт. Бу тугуй уонна тугунан Бу буолла кыратык майонезтыыбын. Эп. Биһиги маннык майонезтыыбыт уонна буоллаҕына Икки ардыгар хайаан да майонезтанар. Икки ардыгар майонезтанар уонна маннык туох уурабыт. Уна начинкаҕа Начинкабытын уурабыт. Ата Анна Ивановна бэйэн аскын үргүн төһө көрүнэҕин, холобура диета диэн олороҕун дуо? Тугу бардын сиигин дуо? Оо, дьэ мин диетаҥын диэн олох хатаан оҥоһуллубаппын. Туох баарынан хайдах уонна аскаҥын улахан туоҕум уох, хаппырыым уох. Ханнык баҕарар аһылыгы сиибин. Килиэби да олох аккаастаабаппын. Тугу сөбүлүүрбүн барытын аһыыбын. Только минньигэһи мээнэ иһиэбэппин. Ото бэйэҕин холобура дьэ хайдах көрүнэҕин, туох эмит били доруобуйаҕын иин тупсарарга анаан эккин-сииҥин чэбдигирдэр араас хамнаныылар игин оҥороҕун дуу? Сарсыарда өттүгэр туохтуубун турдахпына оронтон туран бараммын зарядкэлиибин. Кыратык, кыратык. Просто били эт-хаан оһугуннаран диэбит курдук. Уонна Уонна улахан хуох. Сөп. Анна Ивановна уонна бу кучу чэйбитин оҥороптуо диэмин ыйдаарыбын. Оҥоруохайыҥ. Мин оҥорон саҕалыыбын дуо? Ити бастаан буоллаҕына дөлүһүөнүн кут ити аллараа өттүгэр. Аллараа өттүгэр. Итин тигейин ылан баран. Аха итиннэ дөлүһүөнүн кутуохха ити буоллаҕына эмиэ биһиги дөлүһүөннүүбүт. Дөлүһүөн хантан кэллэй? Ити улахан аан дөлүһүөнэ. Туохха тахсаммыт обязательно күһүн дөлүһүөннүүбүт итинник уонна тоҥорон кэбиһэбин мин. Хас ньуосканы кутабыный? Итинник где-то үс, түөрт төһөнү баҕарар. Төһөнү баҕарар. Аха. Итинтэн өссө кута түсти. Бу хаһан үргээбит дөлүһүөн дөлүһүөмүн аҕаллыр? Хайдах дии? Атырдьах ыйыгар үргээтэҕин дии. Ити олох олох буспутун кэннэ үргүүбүт. Аха. Хайдах харайа харайаҕын дөлүһүөнү? Итини ыламмын сууйан бараммын туохтаан кэбиһэбин. Тоҥурай биһэбин. Уонна бүттэ. Ону бу бэйэтин олохун кытта Оттуун мастыын иһинник гынабыт. Уонна оттуун мастыын иһинник чэйгэ. Хоох. Хууйан бараммыт итинник тоҥорон кэбиһэбит. Баччаны куппутум сөп төбөбүн ду? Сөп. Уонна итиннэ билигин заваркабытын ити туоҕугар кутуохха. Кучу чэй. Кучу чэйбитин. Ити кучу чэйбитин ди марын кэпсээбитим ди. Туох. Чө бай иһиттээх иһин бу бэйэтэн кыра хамыйахтаах иһин диэбит курдук. Төһөнү кутабын? Мантыкайгар кут. Биһитигэ. Дьэ. Төһөнү кутабыный? Итиннэ чө көрөммүн. Ата харах харах кээмэйинэн диэн да? Харах барыта харах кээмэйинэн. Бу кучу чэй үчүгэй баайдык хаппыт. Ити буолла быйыл ити листочектарынан оҥорбутум сөп. Листочектарын урукку курдук эрийбэккэбин туоххана оҥорбутум. Бэйэтин ферментациялаан бараммын, хатардан бараммын ити өссө туоҕа улахан үчүгэй баайы иһэбиттэхтэрдээх этэ, но ити хаалбыта диэбит курдук да. Оны бу оргуйбут итии ууну кутан эрэбин. Биэрэҕин. Оччоҕуна бу чэйи атыласпаккын, бэйэҕит үргээҥҥит ол чэйи иһэҕит буллаҕа дии. Ото итинник. Уонна туох хомуйааччыбыт сир астыһыдьаммыт сэбирдээх, били моонньоҕон сэбирдэҕин. Онон эмиэ чэй оҥостооччубут. Уонна туоҕунан даже бу кэнники бириэмэлэргэ хатырыгынаан иҥин ити мас хатырыга барбат да тиит мас хатырыга онон оҥостооччубут хатырыгынан чэй оҥостоҕун хатырыгынан чэй оҥостобут хатырыгы хайааммыт уонна дьаха үчүгэй барбыт чэй тахсар ээ дуо интэриэһинэй баҕайы сеп уонна буоллаҕына туоҕунан оҥостооччубут бэс лабаатынан Ити туохтаах лабаалаах батта. Онтукайынан оҥостооччу. Сутуката да? Ох, лабаата. Лабаатынан дьэ. Бэс лабаатынан ол эмиэ үчүгэй баайы буолар. Онтон постоянно испэккин, редко миэт кэһээччибит. Бу курдук сулуй-сулуй уураммыт, майонезтааммыт, маннык туох оҥоробут, туохпутун икки ардыгар туох кутаммыт бу курдук. Дьэ, наһаа үчүгэй буолан эрэр дии. Томтойон тахсан эрэр торпут, быартан торт. Онтон онно күндү көрөөччүлэр бу биэриибит бүтэһигэр ырысыап хайаан да баар буолуоҕа. Онон ыраатымаан, биһигини бииргэ буолуҥ. Анна Ивановна бүгүн кэлэн көрдө, үчүгэйдик дьэ астаан көрдөрдө, уонна сөбүлээн астыыр. Хаамай бу күннэтэ да диэххэ сөп буолуо дии. Астыыр аскын көрдөрдүн дьэ. Оннук. Көрөөччүлэрбит эмиэ бэйэлэригэр атын саҥаны тустааҕар арыйбыттара буолуо. Кылгас тохтобул иккардыгар биһиги аспыт намнуо буста, маантыбыт бэлэм, уонна быартан туорпут эмиэ бэлэм, итиэннэ дөлүһүөннээх кучу чэйин Анна Ивановна бүгүн биһиэхэ оҥордо, астаата. Күндү көрөөччүлэр, ырысыап хайаан да баар буолуоҕа, онон бу ырысыабынан туһанаҥҥыт бэйэҕит эмиэ күннэтэ астааҥҥыт дьиэ иһинээҕилэргитин, доҕотторгутун, бэйэҕитин күндүлүөххүтүн сөп. Анна Ивановна, дьэ амсайар буолахпыт дии. Биэриибит саамай минньигэс чааһыгар кэллибит. Билигин торпутун быһабыт. Бастаан. Торпут наһаа үчүгэйдик табылынна. Наһаа үчүгэйдик ол чөмчөөн таҕыста диэххэ. Аны маннык гынан бараммыт. Дьэ, махтанабын. Бэйэҕэр. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр ыалдьыттаата бу саха ыалын маанылаах далбар хотуна өр сылларга баһылыгынан үлэлээбит Анна Ивановна Сысоева. Анна Ивановна, бүгүҥҥү биэриигэ кэлэн ыалдьыттаабыккар, бу бэйэн сөбүлээн астыыр аскын Сахабыт сирин бүтүн олохтоохторугар көрдөрбүккэр, ырысыапкын үллэстибиккэр махтанабыт. Уонна дьэ эйиэхэҕэ тылы биэриэххэ, баҕар биир дойдулаахтаргар, биһи көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ курдук тиэрдиэххин баҕаран буолуо. Күндү Мукучум олохтоохторо, Улахан Аан нэһилиэгин олохтоохторо, бииргэ үлэлиир коллегаларым, дьиэ кэргэммин, оҕолорбун, барыгытын бу үтүөкэннээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, махталбын тириэрдэбин барыгытыгар. Оннуттан эҕэрдэлиэм этэ бу НВК Онон НВК туох баар үлэһиттэрин барытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын үөҕэтигэр ситиһиилэри, этэҥҥэ эрэ буолуҥ диэммин эҕэрдэбин тириэрдэбин. Үчүгэй. Уонна амсайыр Бахтиян Ивановна. Дьэ, амсайыхай. Быартан торт күндү көрөөччүлэр. Түргэн маятык астынар эбитти дьигинен? Дьигинен түргэн. Дьэ, амсайыққа. Үчүгэй буолбут. Сымнаҕа, сиҥ бай буолбут. Үчүгэй. Ол киһи аяҕар киирэн билимин улан хаалар эбит Но эти бүтүнэн оҥоһулуннаҕына сымнаҕа үчүгэй буолар. Оннуттан маантыбыт. Да? Онно маантыбытын амсайабыт. Маантыбытын биһиги соруйан диэххэ саһарчы буһардыбыт ти. Дьэ. Үчүгэй. Чүй? Уонна дөлүһүөннээх кучу чэйбит. Манаттан сахардаан да иһиэх хөп, бээтин да иһиэх хөп. Антана бар? Дөлүһүөнүн аха минитер эбитти. Ол иһин дөлүһүөннээн гыннахха. Кучу ото бэйэтэ хуйу болар, ону бу дөлүһүөнэ миннигэ самтын минитер эбит чөө баҕай. Ол хаамай үчүгэй оттон бэйэбит дойдубутугар үүнэр баар аһылыктартан, үүнээйилэртэн маннык чэйдэри оҥостон иһиэххэ үһү. Дьэ. Ото чэй арааһа баар билигин. Ханнык баҕарар хаһаайка оҥорорун дии. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук астанаҥҥыт, омурхаҥҥа буоллун, киһээҥҥи аһылыкка буоллун, дьиэ кэргэҥҥит уонна бэйэҕитин күндүлээн диэн ыҥырабыт уонна минньигэстик аһаан диибит.